Павловтар аҕа ууһа халыҥ аймах. Павловтар аҕа ууһа былыр-былыргаттан сурах-садьыкка, сөҕүүгэ-махтайыыга киирбит халыҥ аймахтар. Билигин кинилэр сиэннэрэ, хос сиэннэрэ киэҥ сиринэн, ол курдук Дьокуускайынан, Бүлүүннэн, Эдьигээнинэн, Күһүүрүнэн, Тиксииннэн, Таймылыырынан, Сааскылааҕынан, Өлөөнүнэн, Дьэлиҥдэнинэн, Эбэлээҕинэн, Ээйигинэн, Өймөкөөнүнэн, Муоманнан, Верхоянскайынан, Алданынан, Аллайыаханнан, Миирнэйинэн, Удачнайынан, Молдавияннан курдук тарҕанан олохсуйан олороллор. Бастакыттан саҕалаан кэпсээтэххэ маннык. Биһи хос-хос эһээбит Сүөдэр тоҕус төрөөбүт оҕолооҕо үһү. Кини олохсуйан бултаан-алтаан, айах ииттэн олорбут сирэ Марчимдаан сирэ. Бу Өлөөн эбэни таҥнардахха уҥа салаата Улахан Эбэ үрэх. Итиннэ билигин кини хос сиэнэ Винокуров Петр Егорович бокуонньук бултуур-балыктыыр баазата этэ. Ити тоҕус оҕоттон биһиги хос эһээбит сэттис оҕоннон төрөөбүтэ. Аата Сортуол Ньукулай диэн. Кини биэс оҕолоох эбит. Биһиги эһээбит бэһис оҕоннон төрөөбүт. Аата Павлов Прокопий Николаевич, хос аата Сүкчэ диэн буолар. Эһээбит Павлов Прокопий Николаевич Сүкчэ алмаас хостооһунугар койуурунан сылдьыспыта. Эһээбит Павлов Прокопий Николаевич Сүктэ Сүкчэ алта оҕолоох этэ. Бастакы оҕоннон икки игирэ оҕону төрөппүт, уоллаах кыыс, игирэ аҥара кыыс оҕо өлбүт. Уол оҕо Павла Иннокентий Прокопьевич, кини оҕолоро Павла Прокопий Иннокентьевич икки оҕолоох, үс сиэннээх, Павлова Елена Иннокентьевна икки оҕолоох, икки сиэннээх, Павлов Станислав Иннокентьевич биир оҕолоох, биир сиэннээх, Павлов Владислав Иннокентьевич үс оҕолоох, биэс сиэннээх, Струкина Мария Иннокентьевна үс оҕолоох, иккис оҕоннон Павлова Анна Прокопьевна, кини оҕолоро Павлова Василиса Васильевна, Николаева Анастасия Васильевна икки оҕолоох, икки сиэннээх, Николаев Георгий Васильевич икки оҕолоох, түөрт сиэннээх, Ушманова Зарина Васильевна үс оҕолоох, тоҕус сиэннээх, Николаев Прокопий Васильевич. Үһүс оҕоннон Павлов Николай Прокопьевич, кини оҕолоро Колтовская Мария Николаевна түөрт оҕолоох, икки сиэннээх, Павлов Николай Николаевич биэс оҕолоох, 16 сиэннээх, Төрдүс оҕоннон Павлов Михаил Прокопьевич, кини оҕолоро Павлов Вячеслав Михайлович, икки оҕолоох, үс сиэннээх, Павлов Лаврентий Михайлович, үс оҕолоох, Павлов Андрей Михайлович, икки оҕолоох, Павлова Любовь Михайловна, биэс оҕолоох. Бэһис оҕоннон Ноговицына Татьяна Прокопьевна, кини оҕолоро Ноговицын Георгий Денисович, Ноговицын Денис Денисович биир оҕолоох, Ноговицына Анисия Денисовна аҕыс оҕолоох, Ноговицына Татьяна Денисовна биир оҕолоох.